Plongeon et poussière grise, toile d'araignée tendue en dais au-dessus du lit, cœur et corps durs comme granit, cendre froide sur la pierre bise. Une amertume l'enroule comme une brume. Son amant lui a dit de se taire, de ne plus écrire à la bougie qu'elle allume, parce qu'une femme doit se taire et dormir. Mais le silence l'enterre, et son silence la ruine. Elle songe à Héloïse, qui écrivait à Abélard de son abbaye de sœurs soumises, écrivant encore des étreintes le bel art, les mois de la chair quand l'âme aussi se donne. Elle écrivait pour que vive encore ce feu dans tout le corps, ravivé par l'esprit et les mots qui résonnent. Elle écrivait à la plume, à la clarté de la lune. Elle songe à Louise Labbé, qui écrivait dans ses poèmes les tourments de son désir, les élans exhibés, et criait au grand jour qu'une femme peut aussi de l'amour faire chair dévorée, dévorante, être deux fois amante, et mettre des mots sur le feu encore pour enflammer, attiser tout le corps. Qui sont ceux qui ont voulu nous faire taire? Héloïse et Louise, mes grandes sœurs libres et fières, se sont tues depuis 10 et 5 siècles de notre ère. Combien de siècles encore pour que les hommes acceptent d'entendre qui nous sommes? Que s'ils nous veulent coquines, ce ne soit pas des mines, mais le désir vivant qui nous anime. Pour que les amants de nos sœurs ne se cachent plus derrière nos fausses pudeurs, qui les rassurent et ne leur font pas peur. Elle songe à ces promesses de l'amour courtois, à ces seigneurs et chevaliers de Troie qui faisaient de leur vie une chanson d'amour pour ensorceler les belles de leurs belles prouesses et tissaient sans relâche les vers à la bravoure, venaient, tournoyaient, chantaient sans cesse, étourdissant leurs dames savamment, en gestes et mots, en musiques et serments. Qui leur a dit de se taire? Qui leur a dit que c'était trop? Elle songe aux paons et autres oiseaux, à leur ramage, à leur plumage, au brame du cerf, à l'appel du passereau, à la timidité des biches, à la couleur discrète des femelles sages. Le mâle roucoule et la femelle s'encage. Si elle siffle trop haut, elle lui coupe la chique. S'il appelait trop fort, elle ose, il s'effarouche et se sauve. Je refuse. Et d'une, je suis sur une chatte sur le toit et j'appelle. Tant pis pour la lune, qu'elle se bouche les oreilles. La belle au bois dormant s'emmerde en rêvant. Momifiée au couvent de sa tour d'antan, elle n'aura plus rien à offrir à son amant. Il voulait qu'elle dorme. En l'attendant, il ne voulait pas qu'elle chante trop souvent. Le temps a séché les larmes de sa voix. Elle n'a plus d'eau pour sa soif. La source s'est tarie. Il n'y a plus d'espace dans son corps pour que vivent encore ses envies. La cathédrale a fermé ses portes. Les piliers, plus rien ne porte. Elle est désaffectée. Il n'y a plus d'air pour respirer. Elle songe à ses tourments. Elle songe à son amant. Qu'elle ne voulait ni seigneur, ni guerrier. Qu'elle avait choisi troubadour pour que son chant s'enroule à son chant d'amour et que le vent marie leurs paroles à leurs envies. Qu'à travers champs, ils puissent marcher. Elle le rêvait poète, espérant que pour lui, les femmes étaient des complices de libres envolés et non des recluses au château fortifié. Alors, elle refuse de se taire. Elle qui n'aime ni le froid, ni le gris de la pierre, elle qui aime les grandes plaines caressées par le vent, la force des tempêtes qui soulèvent les auvents, les courses folles dans les tourbillons de feuilles, les éclats du torrent qui la lumière du soleil recueille. Elle aime corps et âme et veut le dire. Elle aime corps et âme et veut le lui dire. Alors, la belle écrit au silence de sa tour et lui adresse ce manuscrit juste avant la tombée du jour.
Puis elle met la clé sous la porte, quitte sa tour que le vent emporte, et vers l'océan court, offrir son corps à la force des vagues, à la caresse des algues, au fracas des lames qui savent entendre et ne se laissent jamais surprendre, n'ont peur ni du cri, ni du désir d'une femme. Adieu, Abélard, petit père, reste dans ton monastère, reste-y. Héloïse n'étonnera jamais.